Organizasaun Naroman hamutuk ho SEFOPE abertura kursus formasaun liña inglés ba kandidatura PALM Session Worker ne'ebé valór 10 puru no sufisiente. Formasaun liña inglés ho tema Kapasita ita-nia an hodi prepara ba futuru ne'ebé brillante ne'e realiza iha salaun ONG Naroman, Delta, Dili, kuarta-feira, loron 21 fulan Agostu, tinan 2024. Diretór Sentru Formasaun ba Futuru, Johnny de Carvalho Soares hatete, Sentru Naroman ba Futuru oferese ona formasaun lubuk ida ba foin-sa'e sira, hanesan kursus liña inglés, komputadór, no mós formasaun sira seluk. No iha fulan ida-ne'e, loke ona formasaun inglés ne'e ba liu kandidatu traballadór sira ne'ebé foin lalais ne'e hetan valór la di'ak, ladún di'ak no sufisiente, hafoin tuir teste Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE. Totál formandu ne'ebé partisipa iha liña inglés ne'e hamutuk sira na'in 26, ne'ebé mai husi munisípiu Lospalos, Viqueque, Ainaro, Aileu, Ataúro, Dili, inklui mós munisípiu Bobonaro. Katak ita forma, ita-nia Sentru Naroman ba Futuru, ita provide formasaun, ne'ebé iha formasaun lubuk ida ke ita hala'o ona, liuliu iha inglés, komputadór no mós formasaun sira seluk. I iha fulan ida-ne'e ita loke ona formasaun inglés, foka liu ba ita-nia kandidatura sira ne'ebé ke foin lalais tuir teste iha SEFOPE, klaru iha sira-nia valór ladún di'ak no mós la di'ak liu no mós sufisiente. Entaun ho ne'e, nu'udar Sentru Formasaun Naroman ba Futuru atu mós hanoin atu apoiu sira em termos de hadi'a sira-nia inglés. Tan ne'e, ita iha ona kandidatura ne'ebé hamutuk 26, mai husi munisípiu oioin, Viqueque, Lospalos, Baucau, no mós Bobonaro, Ataúro, Dili, Aileu, Ainaro. Sira iha interese tebes mai iha Sentru Naroman ba Futuru atu bele husu para provide formasaun inglés ba sira. Entaun, ita iha teacher husi PNG, Papua New Guinea, ne'ebé ke agora daudaun hanorin hela, atu ajuda hanorin hela sira. Atu nune'e iha fulan tolu, fulan neen, sira bele lori sira-nia sertifikadu ba aprezenta iha SEFOPE, atu bele tama iha sistema. Ha'u fiar katak ami Naroman ba Futuru esforsu, atu nune'e iha fulan neen ida-ne'e sira bele hadi'a sira-nia inglés. Enkuantu apoiu tékniku ba Institutu Jerál SEFOPE, Manuel Soares Lemos fó agradese ba sentru formasaun sira ne'ebé durante ne'e tulun ona SEFOPE liuhusi formasaun liña inglés ba foin-sa'e, liuliu ba kandidatu traballadór sira ne'ebé foin lalais hetan valór la di'ak. Nune'e nia apela ba foin-sa'e sira, liuliu sira ne'ebé foin lalais valór la to'o ne'e, tenke aproveita didi'ak oportunidade ne'ebé iha, hodi hadi'a sira-nia skill iha liña inglés. Prontu, ita dala uluk obrigadu ba média sira, tanba bele iha oportunidade para bele partilla informasaun importante sira ba ita-nia maluk joven sira, liuliu ba sentru sira ne'ebé maka antes ne'e halo kooperasaun hamutuk ho SEFOPE. Tanba ne'e ba sentru formasaun sira ne'ebé maka rejistadu, komunikadu ka edukasaun husi parte SEFOPE nian. SEFOPE sempre apresia no agradese ba sira tanba sira sempre tulun SEFOPE iha parte formasaun nian. Iha sentru ne'ebé de'it, kandidatu hirak ne'ebé maka iha ne'e munisípiu ne'ebé de'it, sira bele tuir kursu ba. Tanba ne'e, ezemplu, se estudante balu iha Dili, eskola, se sentru formasaun balu iha Dili, sira bele bá kursu iha ne'ebá. Tanba balu iha munisípiu mós, se balu hela iha munisípiu, sira la presiza mai tuir kursu iha Dili, tanba atividade iha ne'ebé mak sira halo iha munisípiu ka iha kota, ne'e lain. SEFOPE rejista ona sentru formasaun hira atu bele fasilita tan sira-nia valór. Prontu, hanesan ha'u dehan, sentru formasaun ne'ebé maka antes ne'e koopera ho SEFOPE, ida primeiru sentru formasaun komunitáriu, sentru formasaun rejistradu, no sentru formasaun akreditasaun. Agora, foin lalais ida agora ne'ebé mak SEFOPE iha ne'e, sentru sira ne'ebé maka hetan akreditasaun husi SEFOPE, liu husi parte NDIMU nian. Maibé tanba ita-nia maluk joven barak la halimar, entaun ita la'ós dehan sira labele asesu ba iha oportunidade husi sentru sira-nian, maibé sira bele asesu ba tuir formasaun, ezemplu, hanesan ida agora ita partisipa sasin hela, hanesan Naroman ba Futuru, sentru ne'ebé mak antes ne'e eziste kleur ona, hetan akreditasaun husi RIMUN, no antes ne'e mós halo ona parseiru ho SEFOPE, sentru sira-ne'e merese bele fó formasaun ba ita-nia maluk foin-sa'e sira. Ha'u-nia mensajen ba ita foin-sa'e, ita timoroan sira, liuliu ba joven sira, ida ikus-ikus ne'e, ita tenke ser hanesan baibain ita bolu dehan, ita han ka fó lenin. La'ós hamlaha atu bá han, lae, hamlaha. Ita-nia hamlaha atu aprende. Ne'ebé oportunidades sentru formasaun iha ne'ebé agora iha Timor ne'e barak la halimar. Se ita joven ne'ebé di'ak, ita hakarak atu kontribui ba ita-nia nasaun, liuliu ba ita-nia komunidade, no ajuda ita-nia família, mak ne'e. Por ezemplu, hanesan agora, barak oportunidades ne'ebé valór la to'o, buka pasiénsia, aprende para oinsá bele hetan oportunidade, loron ida ita-boot sira mós bele bá servisu iha rai-li'ur, hanesan Austrália, Koreia, ka Japaun, hanesan ita-nia maluk seluk ne'ebé mak bá, susesu, haruka klosan mai ajuda família sira. Ne'ebé ba ita-nia maluk joven sira ne'ebé mak dala ruma la hetan oportunidade sira seluk, fiar ita-boot sira-nia an, aprende, katak loron ida ita-boot sira mós sei hanesan sira. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.